Merhaba arkadaşlar, bu hafta sizlere çamaşır makinesi kazanından yapmış olduğum orman şöminesini tanıtacağım. Videoya başlamadan evvel bu projede bana destek olan, fikirlerini sunan Fatih Ayten arkadaşım ve Tufan Durmuş arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz son zamanlarda orman şömineleri bir hayli revaçta. Bunu değişik firmalar üretimlerini ve satışlarını yapmaktalar. Bu gerek doğaya duymuş olduğumuz medeni yaklaşım, saygıdan dolayı çevre kirliliğini engellemek için yapılmış bir malzeme. Bunun yanında da bir görselliği de oluşuyor. Çevreyi önemsemeyenler bile görselliğinden dolayı bunu kullanmak isteyebiliyorlar. Fakat firmalara o kadar çok paralar verip bir orman şöminesi almak ne kadar doğrudur? O sizin takdiriniz. Bunları siz kendi çabalarınızla yapabilirsiniz. Ben daha önce de birçok orman şöminesi yaptım. Daha önce teneke sağlam boya kovalarından matkaplarla delikler delerek, şekiller vererek yapmış olduğum orman şöminem var. Maalesef ısıyla fazla içli dışlı olduğu zaman bu orman şöminesi ezildi, büzüldü, yamuldu, gitti. İnternete veya Pinterest'e baktığınız zaman bunun değişik yöntemlerini de görebiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de çamaşır makinesi kazanından yapılanları. Çamaşır makinesi kazanının gerek havayla olan iletişimi deliklerinden dolayı, gerekse çeliğinin kalitesi belki bunu bir tık öne çıkartabiliyor. Fakat bunu bulabilmek biraz güç olabiliyor. Şimdi kazana şöyle bir göz atalım. Aynı zamanda nasıl bulursunuz, nasıl yaparsınız? Bunları da konuşmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, çamaşır makinesinin kazanı bu şekilde. Aslında bunu söktüğünüzde veya aldığınızda böyle gelmiyor. Sizin buna bir takım işlemler yapmanız gerekiyor. Öncelikle şöyle göstereyim. Bunun arka tarafında gördüğünüz olarak bir üçgen bağlantı var. Burada bir tane uzun mili var. Bu mil rulmanla beraber dişliye bağlı ve çamaşır makinesinin kazanın dönmesini sağlıyor. Yani bunu döndüren mekanizmanın mili burada. Bir arkadaşım bu mili kesmedi. Altına rulman bağlayıp ayak yaptı ve dönebilir hale getirdi bu kazanı. Yani yanarken içerisinde kazan dönmeye başlıyor. Bu bir görsellik oluşturuyor. İnternette de bunların videoları var. Ertan arkadaşıma buradan çok selamlar. Ben öyle yapmayı düşünmedim. Benim için buradaki milin uzunluğu taşınabilirliğini etkileyeceği için ben böyle bir şeye girmedim. Buradaki mili kesmek zorunda kaldım. Üzerinde yapmış olduğum çalışmaları anlatmadan evvel bu çamaşır makinesi kazanını nereden bulabileceğimizi ve benim nasıl bulduğumu sizlere anlatmaya çalışayım. Ben bunu hurdacılıktan buldum. Çamaşır makinesi vardı. Oradan içerisinden söktüm ve aldım. Sökümü biraz teferruatlı ama eliniz anahtar tutuyorsa siz de bir şekilde bunu sökebilirsiniz eğer hurda bulursanız. Sizlerin böyle bir imkanı yok ise çamaşır makinesi tamircilerinden veya beyaz eşya tamircilerinden bunları elde edebilirsiniz. Bir duyumuma göre yaklaşık buna 50 lira gibi para istiyorlarmış. Bu ne kadar çok, ne kadar verilebilir bu artık sizin bileceğiniz iş. Çünkü 100 liraya hazır yapılmış olanları var. Belki onlardan almayı seçebilirsiniz. Neyse, ben bunu nasıl bir işlem yaptım onu anlatayım. Tabanındaki şu 3 destek kanalına ben ayak yapmaya karar verdim. Fakat bu ayaklarında gördüğünüz üzere şuradaki kanala girsin istedim. Yani ben ekstradan bir yer kaplamasın, sabit olmasın, ters çevirip takabileyim istedim. Bunun için hurdalıktan bulmuş olduğum, şöyle açayım, sübaplara 3 tane sübaba altılık cıvata kaynattım. Bu sübaplar çok da güzel ayak oldular. Biraz ağırlar ama çok da güzel ayak oldular. Bir tane de kelebek somununa söküp takılmasını kolay hale getirdim. Şu şekilde göstereyim. Bu kapalı haldeyken, yani taşınabilir aracındayken böyle duruyor. Çıkartıyorum. Buraya takıyorum. Ve bu şekilde de ayağım oluşuyor. Hemen ikinci ayağı takalım. Ve üçüncü ayak.
Ve böylece 3 tane ayağım oluşmuş oldu. Hemen ayağı kaldıralım. Bir görelim. Böylece yerden mesafesini yükseltmiş oldum. Ayrıca bunun taşınabilir olmasını da istedim. Bunu kucaklayıp götürmekten veya bir tarafından içinden tutup çekmekten, kaldırmaktan ziyade bir kulp, taşıma kulbu yapmak istedim. Bu iş için de bana eski boya kovalarının sapları yardımcı oldu. Şuradaki yere ve tam karşısına birer tane delik deldim ve sapın uçlarını buraya taktım. Rahat şekilde taşınabilir hale geldi. Bunun üzerine bir ızgara koyduğunuz zaman üzerinde mangal yapmaya imkanınız doğacaktır. Aynı zamanda çayınızı, kahvenizi, ne bileyim yemeğinizi ısıtma imkanı da verecektir size. Ben bunu deneme imkanım oldu. Bir ızgara koymadım üzerine ama şişleri dizdim. Benim şişlerim biraz kısaydı. Onun için destekler koymak zorunda kaldım. Kendimce denedim ama en son yaptığım sistem hoşuma gitti. Güzel de pişti işin açısı. Odun közlerimi şöminenin etrafına yayarak şişlerimi şu şekilde değerlendirdim. Ve çok da güzel oldular. Bunlar benim şişlerim. Bu şekilde içerisine verdim. Fırın kıvamında oldu ve çok da güzel oldular. Hemen bunu da göstereyim. Dört bir tarafında yanan güzel bir ateşle etleriniz veya sebzeleriniz bu şekilde çok güzel pişeceğini düşünüyorum. Keza çok da güzel piştiler. Bunu bizzat deneyimledim. Hatta bu şömineyi deneyimlerken etrafındaki piknikçiler yanıma geldiler. Kazanı nasıl yaptığımı incelediler. Çok da hoşlarına gitti. Ben de bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. İçinde yakmış olduğum ateş sonrasında herhangi bir sıkıntı olmadı kazanda. Ezilme, büzülme, yamulma, herhangi bir ısı genleşme ile ilgili sıkıntı yaşanmadı. Fakat rengi sarardı. O da gayet doğal. Bunu daha fazla deneyimledikten sonra daha net bazı şeyleri söyleyebiliriz. Benim için zor olan ne diye sorarsanız içindeki küllerini boşaltmak çok güçtü. Çünkü kenarlarına ters çevirseniz de toplanıyorlardı ve tam anlamıyla bütün külleri toparlayamadım. Buna ekstra bir şey yapmayı düşünmüyorum. Üzerine bir tel ızgara koyup mangalda yapılabilmek veya yemeklerimi de pişirebilmek, çayımı demleyebilmek istiyorum. Umarım bu video size faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.